اهلا وسهلا بكم الناس الكل في حلقه جديده من اوتو برو. فرحان برشا اليوم ان البرنامج نتاعنا رجع بعد مده صعيبه مش سهله في تونس وفي العالم مجمع، ولازمنا نكملوا ردوا بالنا على رواحنا. مش سهله زاده للسيكتور اوتوموبيل للبيوع دي غران ايفينمون انولي ولا روبورتي كيما الفورمولا 1. اما في اوتو برو باش نكملوا لي تيزرايف نتاعنا، نكملوا نقدموا لكم لي ديرنيير نوفوتي كيما اليوم باش نقدم لكم ان تو نوفو موديل ان اس يو في هو الام جي اتش اس. في اوتو برو جمعة هذه باش تتابعوا روبورتاج خاص بالكوفيد 19 والاوتوموبيل في تونس. وفي لوكازيون اليوم اخترنا لكم اون الفا روميو جولييتا، وما تفلتوش لسي نتاع لا نوفيل ام جي اتش اس مع صدري سكانتري. بعد موجة الركود اللي شهدتها تونس من الكورونا فيروس، لو سيكتور اوتوموبيل كان عليه ضرر كبير. هذاك علاش ليكيب اوتو برو توجهت لعدة وكلاء باش نشوفوا كيفاش تعاملوا مع الوضع الحالي والحلول المطروحة للمستقبل. النقل a accordé une priorité absolue à la gestion sanitaire. C'était impératif, c'était fondamental parce que ce qui nous importait, c'était sécuriser notre personnel, sécuriser nos clients. Nous avons préparé les équipes. Nous les avons sensibilisés. Nous avons fait appel à un médecin qui était omniprésent, le médecin de travail qui était omniprésent, qui les a sensibilisés sur certains points très particuliers. Une fois que les équipes étaient prêtes, nous avons mis un certain temps pour homologuer les produits parce que en fait, nous recevons des clients avec leur voiture et il s'agissait aussi de ménager et d'aseptiser les voitures. Donc, on va parler des particuliers. Le particulier, quand il se présente, systématiquement, il y a un contrôle en termes de température, en termes de... On lui remet un masque si jamais il n'en a pas, on lui remet du gel pour se nettoyer les mains, on lui demande d'aseptiser ses chaussures. Ce sont des mesures légères, mais des mesures drastiques et des mesures qui sont systématiques. Par rapport aux voitures, nous avons dû homologuer les produits pour éviter que ces produits-là n'aient un impact corrosif sur les véhicules des clients. Donc il fallait les protéger. Mais sachez que chaque véhicule, chaque client, quand il arrive, son véhicule est aseptisé, il est traité. Et au moment de la remise de la voiture, devant le client, le véhicule est de nouveau aseptisé. الإجراءات هذه اعتمدوها الوكلاء الكل، إلا أنه العوامل السلبية للحجر الصحي كان عندها أثر كبير على القطاع هذا. مرحبا بكم ومرحبا بالكيب اوتو برو في الشوروم والسياج بي اس بي تويوتا. الكوفيد 19 ماهوش ce n'est pas la raison principale qui cause le souci ou le mal-être اللي قاعد يعيش فيه السيكتور اوتوموبيل. السيكتور اوتوموبيل من 2017 c'était l'année record, d'ailleurs on n'a plus atteint ce chiffre depuis 2017. Il est en train de subir des baisses عام بعد عام. 2018 طاح par rapport à 2017 و2019 كيف par rapport à 2018. اليوم الكوفيد 19 qui جاء c'est plus ou moins le coup fatal par rapport à le secteur automobile. La relance va être très difficile. Le plan de relance اللي نجم يكون يعاون السيكتور اوتوموبيل برشا معناتها de la part du gouvernement شنو هو؟ c'est que تكون فما une diminution des taxes globalement. Il faut profiter de la situation pour revoir certaines lois اللي هما قدم برشا qui sont pas adaptées. اليوم on est en 2020 عام جاي 2021 راهو il faut évoluer, il faut aller de l'avant وانا كنا قاعدين ندزوا في السنس هذا. Donc il faut que l'État اليوم revoie certaines lois باش il encourage le consommateur tunisien باش يشري des technologies qui sont écologiques يربحوا في الكونسوماسيون يعطيوا la dernière technologie وزاد يحافظوا على l'environnement globalement. البلان دو ريلانس هذا مثلا نشوفوا في فرنسا، نشوفوا في المانيا، نشوفوا d'autres pays. راهو فما des bonus قاعدين يعطيو فيهم pour encourager l'achat où il faut stimuler un peu la reprise هذايا في السيكتور. كيفاش jusqu'à 12 000 euros راهو de remise et de bonus sur les véhicules électriques et hybrides. مرحبا بكم في شوروم هوندا. Donc pendant le confinement, à l'instar des autres sociétés في البلاد, donc وقفت complètement l'activité. هذا ما يمنعش اللي احنا en tant que staff directeur, nous étions constamment en contact avec nos fournisseurs, notamment Honda, pour pouvoir travailler sur la continuité de l'activité pendant le confinement et surtout post-confinement. Honda, sur le plan mondial, a essayé de mettre l'après-vente et l'activité après-vente comme vecteur de croissance. On a vu le parc roulant de Honda Fitoun, parce que nous sommes une marque relativement jeune, nous n'avons même pas 3 ans d'existence.
Donc le parc roulant aujourd'hui ne nous permet pas d'avoir une très très forte dégagée, de forte rentabilité en après-vente. Donc on a envisagé autre chose aujourd'hui avec Honda qui est différente de ce qu'a pu faire tout le secteur automobile, la concurrence. Donc chez Amalna, une retarification, donc une révision tarifaire de nos produits. Ce n'est pas une promotion. Une promotion تتعمل في وقت معين avec un stock معين وتخف. Nous avons revu nos prix à la baisse et nous allons garder ces prix-là jusqu'à la fin de l'année. Najm Nqoulou, c'est un peu l'initiative citoyenne de Honda Motors Corporation pour la Tunisie. علاش عملنا هذا؟ خاطر نعرفوا اللي le pouvoir d'achat du Tunisien تمسيس. Le confinement, contrairement à ce qu'on pourrait penser, n'a pas été si mauvais que ça parce qu'il y a eu un rapprochement et le rapprochement était digital. Donc ça peut vous sembler contradictoire. Il y a eu un confinement, mais il y a eu un rapprochement digital avec nos clients. Et à ce titre, les plateformes qui ont été créées, les clients nous ont contactés tout au long du confinement pour demander des devis, pour solliciter des rendez-vous en ligne, pour faire des commentaires, pour demander par exemple si les mesures préventives sanitaires étaient établies, etc. Et ça a été une excellente plateforme et ça nous a réellement rapprochés de notre clientèle. Et je pense que c'est une très bonne chose. Maintenant, le confinement va certainement nous amener à avoir un nouveau comportement. Peut-être que ce déclic digital va se généraliser davantage, on en parle tout le temps, mais là maintenant, je pense qu'il s'est vraiment inscrit durablement et définitivement dans le comportement des entreprises et dans la gestion des entreprises et dans la politique des entreprises. I can't just call you. I'm craving every moment with you. I can't just need you. When the tides are turning, I cherish every second with you. I've got to hold on to your heart every day of the week, every week of the year. I've got to rewind and restart till you get what you need, till you get all of me. Yeah, you get all of me, baby, I give you all of me. اليوم باش نقدم لكم كالعادة ان نوفو موديل، اما هذا ما كانش موجود قبل في السوق التونسية، مش باش يعوض موديل ام جي رجعت لتونس افيك دي اس يو في. كنا نعرفوا الزد اس والجي اس، باش نجربوا اليوم الاش اس. عندنا un design sobre شباب، ما عندنا ما نقولوا عليه نحسوا اللي ام جي n'a pas voulu prendre trop de risques في كرهبتها. سي سامبل مي بو كيما الكالندر هذه avec un effet 3D كبيره ستاتيوتير توصل حتى تكشي لضوي. ونا دو كروم زاد هوني وين موجودين لي زونتي برويار، ولاحظوا لي الديسان نتاع البارشوك كي تابع فورمه لي زونتي برويار، زيد في الريليف والبروفوندور نتاع البارشوك. بالطبيعة كما تعرف تخدم ام جي كراهبة avec un design اللي يعجب برشا et une très belle configuration في تونس يجيبوها toute option signature lumineuse à LED من القدام من التالي زادة avec des clignotants dynamiques séquentiels كما يعيطوا لهم عند ام جي. نيفو جاباري باش تاخذوا فكره على كبر الاش اس تقريبا 4 متر و60 سنتي في الطول، اطول دونك برشا من الكراهبي اللي باش ينافسهم كيما الكيا سبورتيج ولا البيجو 3008 دي ريفيرونس في السيجمون هذا. زايد عليهم 13 سنتي مش شويه، كي نشوفوه دايوغ نحسوه اكبر ونورمالمون حتى من الداخل زايد عليهم الفضل.
Alors من الداخل نحسوها واسعة خاصة بالكونسول سنترال هذه عريضة نحسوا روحنا dans un grand SUV et c'est très très beau vraiment داخلين شباب ياسر beaucoup d'harmonie ما بين l'écran les aérateurs d'air هوني le combiné نتاع الفلس avec les touches en aluminium مزيانين ياسر les inserts كل شيء مخدوم دقة حطيك شي les aérateurs d'air هوني مدورين finition نتاعنا تروفي نتاع 2 litres مي ينقصها بشيء siège baquet en cuir et alcantara en une pièce donc sur piqûre rouge عندنا الرابيل نتاع sur piqûre هوني على الجلد اللي ماشي على طول التابلو دو بور ونحسوها مضخمه une montée en gamme عندها مجال لي بلاستيك باهين موسي de très bonne qualité حتى شي الكاسكيت هوني تاع لي كونتور perforé شبابه ياسر كلمه اللي ترجع شبابه خاطر فريمون سي ان تري بيل انتيريور سورتو لي زوبسيون اللي موجودين في الفينيسيون تروفي عندنا لي كونتور نيميريك هوني فلسه شبابه ياسر تقول سيغ اون فيراري ولا اون لامبورغيني سوبر سبور تاع المود دو كوندويت باش نزيدوا في القوه نتاع الكهرباء عندها 220 زايله اون فيرسيون 2 لتر مش شويه دونك D'autres options زادا كيما التوا بانوراميك اوفرون الكراسي الكتريك عندنا الابل كار بلاي في وسط الكهرباء ولا اندرويد اوتو نلقاو الانترفاس نتاع التليفون نتاعنا في وسط ليكران 8 بوس دونك بالنسبه للداخليني فريمون ان سون فوت وكيما قلنا من الاول ما نعرفوش كان فيها اكثر فضاء من الكراهبي اللي باش نفسهم مي فما فضاء في وسطها من القدام عريضه ومن التالي زادا عندنا بوكو ديسباس او جامب اون بون غارد دو توا تاو قايد باش نشوفوا الكفر 463 litres, c'est dans la moyenne de la catégorie. فما أكبر فما أصغر زادة معنا في الفيرسيون نتاعنا تروفي هوني une fermeture électrique نتاع الكفر. With a happy end, yeah. But sometimes you can't handle your emotions, and I guess that's okay. Met you at a time.